Good morning, everyone. It's Mr. Dino here, and you're welcome to my class. How are you? Grade 2? Great. It's good to hear that. Now I want you to stand up. We will sing our hello song. Ready? Stand up, please. Stand up. Ready? Go. สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกคนนะคะกลับมาพบกับทีเชอร์นีโน่แล้วก็ทีเชอร์นางกวานะคะในคลิปเรียนวิชา AL ประจำสัปดาห์ทุกวันศุกร์อีกเช่นเคยนะคะขอให้นักเรียนทุกคนยืนขึ้นนะคะเราจะร้อง Hello Song พร้อมๆกันนะคะลูก Let's go Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful. Hello, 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 how are you? Hello, how are you? I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. I'm tired. I'm hungry. I'm not so good. Hello, how are you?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  Yay, great job. Now to start with, I want you to give me high five. What's number 1? Listen? No. Number 1, look. Number 2, listen. Number 3, be quiet. 4, hands on your table. And number 5, you sit down properly. Sit down. Okay, thank you. นักเรียนในการเรียนคลิปผ่านคลิปวิดีโอประจำสัปดาห์นะคะเราจะใช้กฎ High Five Rule เหมือนเดิมนะคะก็คือข้อที่1 look ก็คือดูนะคะข้อที่2คือ listen ก็คือตั้งใจฟัง3 be quiet ก็คือเงียบๆนะคะลูกก็คือเวลาถ้าเรียนเงียบเนี่ยนักเรียนก็จะฟังวิดีโอรู้เรื่องเรียนเข้าใจง่ายขึ้นนะคะข้อที่4คือ hands on the table ก็คือโอเคแหละมือไม่ยุกยิกนะคะไม่ยุกยิกไม่หยิบนู่นหยิบนี่นะคะแล้วก็ข้อที่5คือ sit down เสร็จก็คือนั่งให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะลูกนั่งให้เรียบร้อยนะคะตั้งใจดูนะคะลูกTo start with our lesson today, I want you to look at, okay, today is lesson number, unit number 7, unit assessment, lesson number 7, or unit number 7, unit assessment, or language assessment. This particular part today, we will have a little bit of review from all of the work you've done from lesson 1 until the last part before we have our review until lesson number 8. So, look at here, places in town at the camp. We've got 2 pictures right here that reminds you about the locations, prepositions, and the vocabulary we've used. Okay, here you can see in this picture vocabulary from lesson number 1 and 2, and here vocabulary from lesson number 3 and 4. ในวันนี้นะคะนักเรียนค่ะจะเป็นหัวข้อunit 7 นะคะแล้วก็เป็น unit assessment test ก็คือการเทสความรู้เมื่อเราเรียนจบใน unit 7 นะคะ ขอโทษค่ะในครั้งที่แล้วนะคะลูกนักเรียนทำรายงาน unit 7 lesson 8 ไปแล้วถูกไหมคะแล้วก็วันนี้จะเป็นunit assessment test นะคะก็คือการทดสอบความรู้นะคะจบใน unit 7 ซึ่งใน unit 7 ที่เราเรียนมานะคะเราเรียนคำศัพท์ในหัวข้อ
places in town แล้วก็ at the camp นะคะฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็น places in town ส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นคำศัพท์เกี่ยวกับ places at the camp นะคะทีนี้ก่อนอื่นนะคะทีเชอร์ตั้งกวาอยากให้นักเรียนนะคะหยิบใบงาน lesson 8 ขึ้นมาก่อนนะคะเราจะทำการตรวจกัน Picture vocabulary from lesson number 1 and 2 and here vocabulary from lesson number 3 and 4. Now I want you to get your paper first. Let's check before we go further. Let's check your activity from lesson number 8. Are you ready? หยิบใบงาน lesson 8 ขึ้นมาก่อน lesson 8 หยิบขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเราจะเช็คกันตรงไหนที่นักเรียนถูกให้นักเรียนเช็คถูกลงไปตรงไหนที่นักเรียนผิดนะคะลูกให้หนูทำการแก้ไขให้มันถูกต้องนะคะ Okay, now if you can see right here, try to take a look. Pool, cabin, you already have the cabin right here. Cabin, you must draw line to this one. Lake and hospital, okay? And here, we need to complete the question and answer. I already made it complete right here. First one, where is the movie theater? You can see right here. It's next to the supermarket. Where? The missing one right here in number 2 is where? Where is the hospital? It's behind the movie theater. Where's the hospital is behind. Where is the park? The park is across from. Instead of saying in front of the supermarket, it's across from the supermarket because there's a road right here. You can also say it's in front because it's literally in front, but there's road, so we say it's across from. Okay. Now we'll say the vocabulary. We'll review the vocabulary from lesson number 1 and 2. นักเรียนคะเดี๋ยวเราจะมารีวิวคำศัพท์นะคะใน lesson 1 กับ lesson 2 ซึ่งเป็นคำศัพท์ในหัวข้อ places in town นะคะทีเชอร์น้องกวางอยากให้นักเรียนนะคะออกเสียงตามคลิปวิดีโอแล้วก็ตานะคะสังเกตดูว่าแต่ละคำศัพท์สะกดยังไง ถ้าคำไหนที่นักเรียนจำไม่ได้นะคะอยากให้นักเรียนเอาสมุดช็อตโน้ตขึ้นมาจดนะคะลูกReady? Hospital. School. Park. Supermarket. Bookstore. Library. Movie theater. Firehouse. Vocabulary. Now I will show you the picture. I want you to practice. What place is it? It's a firehouse. Very good. What about this one? It's a movie theater. Very good. What about this? It's a library. Good job. What about this? Again, it's a bookstore. Very good. It's a bookstore. What about this one? It's a supermarket. And this one? It's a park. Great job. And this one? It's a school. And last one? It's a hospital. Good. นั่นเองค่ะ เดี๋ยวที่ฉันก็จะทวนคำศัพท์ให้อีกนิดนึงนะคะคำแรกนะคะ firehouse ก็คือสถานีดับเพลิงนะคะ movie theater ก็คือโรงหนังหรือว่าโรงภาพยนตร์นะคะคำที่3นะคะ
library ก็คือห้องสมุดนะคะ bookstore bookstore ก็คือร้านหนังสือนักเรียนเมื่อนักเรียนเห็นคำว่า bookstore ก็คือเห็นคำว่า store s t o r e store store เนี่ยนะคะภาษาอังกฤษแปลว่าร้านนะคะ bookstore ก็คือร้านหนังสือ supermarket supermarket ก็คือ supermarket นั่นเองนะคะ park park สวนสาธารณะ school school โรงเรียนแล้วก็คำสุดท้ายนะคะ hospital hospital ก็คือโรงพยาบาลทั้ง8คำนี้นะคะเป็นสถานที่ที่อยู่ในเมืองนะคะหรือเราใช้คำว่า vocabulary of places in town นะคะ So all this vocabulary very important for the language assessment. So I'm sure you already have reviewed this one. Last lesson was lesson number 8. I'm sure right there you get a chance to review. Okay, even the doing of your activity in lesson number 8. Now we'll skip this one. We'll go to the next vocabulary. Okay, this is at the camp. What do you call this place? ในอันนี้นะคะเราจะไม่ได้มีวิดีโอคำศัพท์ให้ดูนะคะแต่ว่าเดี๋ยวให้นักเรียนทายคำศัพท์เนาะเดี๋ยวทีเชอร์ดีโน่เขาจะขึ้นรูปภาพมาให้แล้วก็ให้หนูลองทายดูว่าแต่ละภาพเนี่ยคือคำศัพท์ตรงกับอะไรนะคะอันนี้จะเป็นคำศัพท์ที่อยู่ใน places at the camp นะคะ A cabin, very good. What about this place? A boathouse, great job. What about this place? A pool. And this one? A lake. What about this one? A cafeteria. Say it once again. A cafeteria. A cafeteria. Okay, cool. What about this one? A health lodge. Very good. A health lodge. So you've got 16. You've got 14 vocabulary. Now we'll look atดิฉันดังกว่าทวนคำศัพท์หน้านี้ให้นิดนึงนะคะคำแรกนะคะ cabin cabin นั่นเองค่ะ cabin ก็คือบ้านพักนะคะเป็นบ้านพักที่ทำมาจากไม้ส่วนใหญ่นะคะถ้าเป็นแคมป์เนี่ยเขาจะทำมาจากพวกไม้ใช่ไหมคะเราเรียกว่า cabin ถ้าเกิดในเมืองเนี่ยใช่เราเรียกว่า house แต่ถ้า at the camp นะคะเราเรียกว่า cabin นะคะคำต่อมาคือ boat house boat house นั่นเองค่ะ boat house ก็คือบ้านที่อยู่ริมน้ำแล้วก็มีเขาเรียกว่ามีท่าเรือจอดนะคะคือเป็นบ้านที่ยื่นออกไปในริมน้ำในน้ำนะคะแล้วก็มีสามารถที่จะเทียบเรือได้เราเรียกว่า boat house นะคะต่อมา pool หรือ swimming pool คือคำเดียวกันนะคะแต่ว่าอันนี้เราเรียกสั้นๆว่า pool ต่อมาคือคำว่า lake ก็คือบ่อน้ำคือทะเลทรายนั่นเองค่ะ pool กับ lake คือบ่อน้ำเหมือนกันลูกต่างกันยังไงpool คือบ่อน้ำที่มนุษย์สร้างขึ้น lake คือบ่อน้ำที่เกิดจากธรรมชาตินะคะต่อมา cafeteria นะคะ cafeteria ก็คือโรงอาหารหรือคำที่เราเคยคุ้นก็คือคำว่า canteen กับ cafeteria คือคำเดียวกันนะคะ cafeteria นะคะก็คือสถานที่ขายอาหารที่มีทั้งเครื่องดื่มมี beverage มี snack มี food นะคะเราเรียกว่า cafeteria ต่อมา health lodge ก็คืออนามัยหรือสถานพยาบาลโลกในที่นี้ถามว่าเป็นคำเดียวกับ hospital ไหมในเมืองเราอาจจะเรียกhospital เป็นตึกใหญ่ๆแต่ว่าในเมืองเราจะเรียกว่า clinic ในเมืองเราเรียกว่า clinic นะคะแต่ว่าถ้าอยู่ในป่าในแคมป์แบบนี้เราเรียกว่า health lodge ก็คือสถานพยาบาลหรืออนามัยนั่นเองนะคะ you've got 16. You've got 14 vocabulary. Now we'll look at the lesson number 1 if you can still remember. อันนี้เราจะมาทวนใบงานใน lesson 1 กันนะคะอันแรก unscramble ก็คือให้นักเรียนเรียงคำศัพท์ใช่ไหมคะส่วนข้อที่2ก็คือให้เขียนคำศัพท์ลงไปไม่เห็นรูปภาพนักเรียนลองทบทวนดูนะ First one right here, it's a firehouse. What's number 2? Supermarket. Very good. Supermarket. What about number 3? It's a school. How do you spell school? SCHOOL. Very good. What about library?
Library. That's correct. Here, park, movie theater, and here, library. We already have library right there. Bookstore, very good. And the last one, hospital. So all this is the activity from lesson number 1. Let's look at number 2. Now remember the places, right? If you can remember the places, there are 5 prepositions we use. The first one, in front of. Okay, cool. In front of. Next to. What's the next one? Across from. Good job. Behind. Across from, behind, and then around. Right here, we can see 4 different preposition. Next to, the first one in the example in the grammar box. Across from, behind, and in front of. Now let's look at this picture. ค่ะเด็กๆคะใน lesson 2 เนี่ยเราเป็น grammar เรื่องของคำ preposition หรือว่าคำบุพบทบอกตำแหน่งนะคะคำบอกตำแหน่งใน unit นี้เราเรียนทั้งหมด5คำนะคะมีคำว่า next to ก็คือข้างๆถัดจากข้างๆนะคะ in front of ข้างหน้าค่ะ behind ข้างหลังนะคะ across from ตรงข้ามนะคะแล้วก็อีกคำหนึ่งก็คือคำว่า around ก็คือรอบๆโดยรอบนะคะอันนี้เราจะมาทวนแบบฝึกหัดใน lesson 2 กันนิดนึงนะคะการใช้ preposition ดูซิว่าในใบงานนักเรียนมีการตรวจแก้ไขถูกหมดแล้วแหละแต่ว่าที่ซึ่งอยากให้นักเรียนทวนเรื่องของคำ preposition วิธีการดูตำแหน่งนิดนึงนะคะทริคที่ที่เช่นกว่าเคยสอนนักเรียนไปเรื่องการดูตำแหน่งคือนะคะเรามองหาตำแหน่งไหนเรามองหาตำแหน่งของสถานที่ไหนให้เอาสถานที่นั้นเป็นหลักแล้วเราก็ดูที่สถานที่นั้นว่าเขาอยู่ตำแหน่งไหนกับสถานที่ใกล้เคียงอย่างเช่นนะคะนักเรียนมองหาตำแหน่งของ firehouse นะคะนักเรียนมองหาตำแหน่งของ firehouse ในภาพนี้นะคะ firehouse มันอยู่ข้างหน้าอะไรคะ bookstore firehouse มันอยู่ข้างหน้า bookstore ใช่ไหมคะดังนั้น preposition ที่ต้องใช้กับ firehouse คืออะไรถ้า firehouse เขาอยู่ข้างหน้า bookstore ดังนั้น preposition ของเขาที่ใช้ก็คือ in front of เรามองหาตำแหน่งของสถานที่ไหนให้เอาสถานที่นั้นเป็นหลักและจึงหา preposition ของคำนั้นอันนี้เข้าใจนะคะ Hospital, bookstore, library, school, park, firehouse. The hospital is behind the bookstore. Yeah, that's correct. Yes for that. The library is behind the bookstore. Library, bookstore. No, it's a no. Next to. We know it's if you can see it, it's next to each other. What about the hospital is in front of the firehouse? Hospital, firehouse. Yes or no? In front? No. What about here? The school is next to the park. School, park. Yes or no? Yes. So this is lesson number 2. We look at the grammar here using the what? Using the prepositions of place. At the town. Now let's look at number 3. What are the vocabulary for lesson number 3? We've got first one right here. Cafeteria. Number 2. Pool. How do you spell pool? P-O-O-L. Very good. Next. Number 3. Lake. Okay, lake. Number 4. Boathouse. Number 5. Health lodge. Okay, great job. Health lodge. Number 6. Cabin. Okay. And then you find the word cafeteria, pool, lake, boathouse, health lodge, and then cabin. นักเรียนจ๋าพอมาใน lesson 3 นะคะก็จะเป็นการทวนคำศัพท์นะคะเป็นฝึกหัดที่ทวนคำศัพท์ใน lesson 3 lesson 4 ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ vocabulary places at the camp
vocabulary present at the camp คนไหนที่ยังทำใบงานไม่เสร็จหรือไม่ทำนักเรียนสามารถลงมือทำตอนนี้ได้เลยนะลูกนะ So that's for lesson number 3. Remember, lesson number 3 is we have here about the vocabulary from places at the park. Lesson number 4, we talk about the grammar. Again, grammar, we use the same prepositions of place to determine the locations of places at the camp. In front of, remember, in front of, next to, across from, behind, around. Now, and with this also, grammar, we use the question where is for singular and where are for plural things we are asking for. Example, where is the lake? It's next to the boathouse. Lake next to the boathouse. Where are the cabins? They're behind the cafeteria. But in literally, they're not behind, okay? In the actual thing right here. So, as you can see, the boathouse is across from the health lodge. Across. Why? You can see the lake in between. Number 2, the cabins are in front of cabins. Look at that. They're in front of the cafeteria. You can see that sign right there. You have the fork and spoon. Okay, cafeteria. Number 3, the health lodge. Health lodge is behind the pool. Okay, behind the pool. In number 4, the boathouse is next to the lake. Boathouse next to the lake. Similar. Okay. So, that's it for lesson number 4. Now, lesson number 6, the reading part. You know already the reading part, right? The reading part is talking about the balloons. There are 4 places that the balloon went. First one, we know it went to next to the tree. After that, next to the bookstore, in front of the toy store, and behind the firehouse. Let's นะใน lesson 6 นะคะมันจะเป็นคำถามต่อเนื่องจาก lesson 5 นะคะลูกเนื่องจากอะไรเอ่ยเนื่องจากว่า lesson 5 เป็น passage เนื้อเรื่องให้นักเรียนอ่านใช่ไหมคะแล้วก็เป็นการบอกตำแหน่งของอะไรของ purple balloon ใช่ไหมคะแล้วทีนี้ใน lesson 6 เขาก็เลยมีคำถามจาก passage ให้นักเรียนอ่านมาให้นักเรียนตอบนะคะ Let's read. The balloon is next to the bookstore. True. The balloon is behind the tree. True or false? False. Okay? False. Why? The balloon is next to the tree in the reading. Number 3. The balloon is in front of the toy store. Yes, it's true. And a police officer rescues the balloon. False. Why false? Who helped? The fireman. Okay. Where is the balloon? Next to. The answer is next to. Where is the balloon? It's behind next to the bookstore. Next to. Where is the balloon right here? In front of the toy store. Very good. Where is the balloon right here? Behind the firehouse. Okay. So, very easy. Let's look at number 8. Same thing, right? Spelling. Okay. Cabin, lake, hospital. So, just match them there. Question for the grammar part. Where is the? Where is the movie theater? Movie theater is next to the supermarket, as you can see right there. Where is the hospital? The hospital is behind the bookstore. Or the movie theater. Where is the park? The park is across from the supermarket. Why across? There's a road. As what I said or I explained in lesson number 8 review at the very beginning, it can be in front of
but because of there's a gap in between, there's a road in between, you can say across from. So that's our review. Now we'll say the vocabulary one more time. Hospital. Hospital. School. School. Park. Park. Supermarket. Supermarket. Bookstore. Bookstore. Library. Library. Movie theater. Firehouse. Firehouse. Vocabulary. Okay, now for the language assessment, this is what you have been waiting for. Now for the instruction, your nickname, write your nickname right here in the given space. Example, Mickey, number 14, 2/1. So write your name, number, and class. Next, write the correct vocabulary word in the space provided under each picture. So write the correct vocabulary. Now remember 1, 2, 3, 4, 5, 6. That's 6 points right here. And oh yes, for the number 2, look at the pictures and choose the correct preposition. Okay? For each number 1, 2, 3, 4. Hospital, bookstore, library, and school. So make sure you know where all these things specifically by using the what? The prepositions in front of, next to, across from, behind, and around. So we use those things right here, except for the word around. Now, look at that example and write the vocabulary and choose between behind, in front of, behind, across from, next to, in front of, and next to. So choose the correct answer by circling them. You have 10 minutes to do this. 6 points, 6 points, total of 10 points. Okay. นักเรียนคะเดี๋ยวที่เจ้าหน้าที่จะให้นักเรียนทำ language assessment ใน unit 7 นะคะ สิ่งที่นักเรียนต้องเตรียมหลังจากดูคลิปวิดีโอจบนะคะ คือกระดาษรายงาน1แผ่น ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะตั้งใจฟังที่ที่เจ้าหน้าที่จะอธิบายนะคะ นักเรียนจะต้องเตรียมกระดาษรายงาน1แผ่น บนหัวกระดาษรายงานนะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อเล่นเป็นภาษาอังกฤษตามด้วยชั้นแล้วตามด้วยเลขที่ จากนั้นลงมาอีก1บรรทัดนะคะให้นักเรียนเขียน unit 7 ก็คือ unit 7 language assessment เขียนหัวข้อนะคะ unit 7 นะคะ language assessment จากนั้นนักเรียนทำข้อ1ใหญ่ ข้อ1ใหญ่นักเรียนเขียนคำตอบลงไปเลย ข้อ1ใหญ่นะคะแล้วก็เขียนคำศัพท์ว่า write w-r-i-t-e นะคะแค่นั้นแล้วก็ไล่มาตั้งแต่ข้อ1 2 3 4 5 6เขียนเฉพาะคำตอบไม่ต้องวาดรูป ไม่ต้องวาดรูปเขียนเฉพาะคำตอบในแต่ละข้อนะคะลงมาข้อ2ใหญ่ที่เขาเขียนว่า look read and circle นักเรียนไม่ต้องเขียนคำสั่งเขียนข้อ2ใหญ่จากนั้นเขียนข้อ1 2 3 4แล้วเขียนคำตอบลงไปคำตอบในที่นี้คืออะไรคำตอบในที่นี้คือคำ preposition ที่เขาให้มาในโจทย์ดูนะคะข้อที่1เขาบอกว่า the hospital is behind
or in front of the bookstore preposition ที่เขาให้มาคือคำว่า behind หรือ in front of นะคะถ้านักเรียนทำในใบงานเนี่ยคือมันจะต้องวงกลมแต่ว่าเนื่องจากว่าครั้งนี้เราไม่ได้ปริ้นใบเทสตัวนี้ไปให้นักเรียนต้องให้นักเรียนทำลงในกระดาษรายงานซึ่งนักเรียนจะต้องเขียนคำตอบลงไปว่าจะเลือก behind หรือเลือก in front of ให้เขียนคำตอบลงไปอย่างเดียวไม่ต้องวาดรูปไม่ต้องลอกโจทย์เขียนแค่คำตอบนะคะข้อที่2 the school is behind or across from the hospital นักเรียนก็ดูรูปภาพแล้วนักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปให้เลือกระหว่าง behind กับ across from ข้อที่3 the bookstore is next to หรือ in front of the hospital ให้เขียนคำตอบโดยเลือก next to หรือ in front of ข้อที่4 the library is in front of หรือ next to the bookstore ให้เลือกคำตอบค่ะ in front of หรือ next to ให้เขียนคำตอบลงไปย้ำอีกครั้งนะคะเขียนเฉพาะคำตอบไม่ต้องลอกโจทย์ไม่ต้องวาดรูปทั้งข้อ1ใหญ่และข้อ2ใหญ่นักเรียนเข้าใจนะโดยเฉพาะข้อ2ใหญ่นักเรียนฟังดีๆไม่ต้องวงกลมไม่ต้องลอกโจทย์ลงไปเลยเขียนแค่คำตอบคืออะไรคำตอบคือคำบอกตำแหน่งหรือ preposition คำบอกตำแหน่งคืออะไรคำบอกตำแหน่งก็คือมีอะไร behind in front of across from next to แล้วก็ around ใช่ไหมคะดูโจทย์นักเรียนก่อนทำนักเรียนอ่านโจทย์ก่อนลูกก่อนทำอ่านโจทย์ก่อนว่าในโจทย์เขาให้อะไรจากนั้นดูในรูปภาพแล้วหนูค่อยเขียนคำตอบในกระดาษรายงานนะคะหัวกระดาษเขียนชื่อชั้นเลขที่ชื่อขอแค่ชื่อเล่นเท่านั้นชื่อเล่นเป็นภาษาอังกฤษตามด้วยเลขที่ตามด้วยชั้นนะคะจากนั้นลงมาอีกบรรทัดให้เขียน Unit 7 Language Assessment แล้วก็เขียนข้อ1ใหญ่แล้วก็ไล่ไปเลยค่ะ1 2 3 4 5 6เขียนคำตอบลงไปเลยว่าแต่ละภาพคือคำศัพท์อะไรพอข้อ2ใหญ่แล้วได้เขียนข้อ2ใหญ่วงเกม2ใหญ่วงกลมแล้วก็เขียน1 2 3 4แล้วก็เขียนคำตอบไม่ต้องลอกโจทย์นะเดี๋ยวนักเรียนทำดูวิดีโอเสร็จแล้วเนี่ยไปทำได้เลยนะคะตั้งใจทำดีๆนะคะคิดให้ดีก่อนว่าแต่ละคำสะกดยังไงถูกไหมนะคะลูกอันนี้คือทีเชอร์ตังกวาเก็บคะแนนนักเรียนทุกคนต้องทำและต้องมีส่งถ้าไม่ทำไม่มีส่งจะไม่มีคะแนนในส่วนนี้เพราะอันนี้มันคือการเทสนะคะเดี๋ยวเราจะเปิดคูณใบ2นะคะคูณใบ2แล้วเราก็ลองคูณใบ2พร้อมกันแล้วนั่นเองก็ไปทำได้เลยนะลูกนะTime. Okay. Goodbye ค่ะเด็กๆ Goodbye นะคะขอให้นักเรียนทุกคนนะคะตั้งใจทำตัว Unit Test นะคะนักเรียนค่ะทุกคนต้องทำนะคะลูกต้องทำอันนี้คือคำสั่งเลยว่าหนูต้องทำนะคะเดี๋ยวที่เราจะต้องย้ำไปในไลน์กลุ่มอีกทีว่าวิธีทำยังไงนะลูกนะโอเคค่ะสำหรับวันนี้สัปดาห์นี้เราจบคลิปวิดีโอประจำสัปดาห์แล้วเราเจอกันอีกทีสัปดาห์หน้านะคะในการเรียนผ่านซูมออนไลน์นะคะลูกสำหรับวันนี้ Goodbye ค่ะ